Bore da. Pawb yn iawn? Da. Wastad yn awkward ydi ar dechrau'r gwasanaeth bob tro mae'r person yn troi rownd i ddechrau. Dramatic iawn. Bore da, croeso cynnes i bawb sydd yma bore yma yn yr adeilad. Croeso cynnes i chi sydd adre. Hefyd, diolch am ymuno efo ni. Hwyrach ymlaen fydd Trey yn agor y gair i ni. Ond cyn hynny, da ni'n mynd i ganu chydig o gyneuon i addoli i gael yn calonna ni yn y lle iawn. Ac o'n i jyst yn paratoi cyn bore yma. Ac o'n i, nes i agor hwn, na i fod yn hollol onest i chi. Peidiwch yn meddwl, mae hwn yn boi da yma, mae'n rhaid bod yn darllen hwn bob dydd. Dydw i ddim mor dda hynna am darllen hwn. Ond nes i agor o ddoe. A nath yr adnodau yma ddod i fyny. A na i ddarllen nhw gyntaf, wedyn na i siarad na i gliro pam nath nhw sefyll allan. So ddylsyn nhw'n dod i fyny ar y sgrin. So maen nhw o Salm 66 ac adnodau 1 i 5. So maen nhw'n deud hyn. Gwaeddwch yn uchel i Dduw, holl bobl y byd. Canwch gan i ddweud pa mor wych ydy a'i foli'n hyfryd. Dwedwch wrth Dduw mae dy weithredoedd di mor syfrdanol. Am dy fod ti mor rymus, mae dy elynion yn crynu o dy flaen. Mae'r byd i gyd yn daoddoli ac yn canu mawl i ti. Mae nhw'n dyfoli di ar gan. Dewch i weld beth wnaeth Duw. Mae'r hyn na ar ran pobl yn syfrdanol. Mae'r salm yn mynd ymlaen, a swn i'n annog i ddarllen beth sy'n dŵad nesaf. Ond y rheswm nath yr adnod yna sefyll allan, yr adnodau yna sefyll allan i fi ydi. Wrth i ni gael dod yn ôl at yn gilydd yn y capel, mae'n amlwg mae stwff yn reit wahanol. Di pobl adre ddim yn gweld hyn, mae'n reit rhyfedd sefyll yn y ffrynt efo llond lle o bobl yn eistedd efo masgu ar y gwynebau. Ac un peth da ni ddim yn cael wneud ar hyn o bryd ydy canu'n uchel ac addoli efo'n gilydd. Ac do'n i ddim rili'n sylweddoli faint pa mae'r bwysig oedd hynny i fi tan da ni methu wneud o di mwy. A dwi wedi ffeindio fo'n anoddach na ni'n disgwyl i addasu i peidio medru canu'n uchel yn y capel. Os da chi adre, mae'n gret achos da chi dal yn medru canu, so da chi'n gorfod canu ar yn rhan ni bore yma. Ond dwi wedi ffeindio fel lot anoddach, a weithiau dydy, mae addoliad yn dod yn rhywbeth sydd yn hawdd i ni. Weithiau, da ni'n gorfod just penderfynu gwneud yna a gwneud dewis i addoli. A wythnos yma, mae lot o bobl wedi cael wythnos eitha anodd. Neu trio byd o cria'n deud hyn o'n. Ond na ffrind anwyl i ni, Kent Byshet, Kent Bach, wedi marw'n sydyn, dechrau'r wythnos ar ôl brwydro yn erbyn Covid. Mae Kent yn weinidog yn America a wedi bod yn byw yng Nghymru am 5 mlynedd fel cenhadwr. A oedd Kent yn rhywun arbennig iawn i lot ohono ni. Ac mae'n siŵr, pan ydych chi'n gweld rhywbeth fel yna'n digwydd, mae weithiau'n anodd ydy addoli pan ydych chi'n mewn galar a ydych chi'n gofyn cwestiynau o, wel, pam. Ond bore yma, os da ni yn ffeindio fo'n hawdd addoli bore yma, neu os ydy o chydig bach yn anodd achos bod ni'n brifo bore yma. Da ni'n cael dod at yr un Duw, mae'r un Duw yn croesawu ni. A mae'r gan gyntaf da ni'n mynd i ganu bore yma. Teitl y gan ydy O Ior fy nghraig a fy ngwaredwr. A ella bod yna bobl yma bore yma sydd jyst angen craig ac angen gwaredwr. So da ni'n mynd i ganu 2 gan efo'n gilydd. O Ior fy nghraig a fy ngwaredwr yn gyntaf, wedyn o Tyr dat yr allor. Wedyn, a jyst yn helpu ni sylweddoli, da ni angen dod at Dduw bore yma. Sut bynnag ydyn ni, os di o'n hawdd bore yma neu os di o'n anodd, mae Duw yn gwahodd ni ato fo. So, os da chi adre'n amlwg, fedrwch chi ganu. Os da chi yma yn y stafell, clapiwch, addolwch, codi'ch dwylo. A wedyn, nhw'n ni addoli efo'n gilydd. So, diolch. O Ior fy nghraig a fy ngwaredwr, drysor mwyaf i fy enaid ti. Fy niw i ti, does res yn debyg, yn o ti yn unig
pwy bydd ac angau, gan chwalu cadw gwaith a bai, o ior yn graig a grawaredw, o'i ddefnyddiau o'r trwy godi ti, o'i ddefnyddiau o'r trwy godi ti. A rwan, da ni'n mynd i ganu o tyrd at yr allor. Yr geiriau cyntaf, wyt ti'n brifo ddidryllu at i fewn wedi llethu gan bwysau dy fai mae Iesu yn galw. So os da ni'n brifo bore yma, wedi'n llethu, os di bywyd yn teimlo'n anodd ac yn drwm ar hyn o bryd, mae Iesu'n galw ni i ddod ato fo bore yma. Ti'n brifo ddidrylliau ti fewn, wedi llethu gan bwysau dy fai, mae Iesu yn galw. Ydy popeth yr ydw troi ben, sgen ti syched a rhyfed o ffrwd, mae Iesu yn galw. Sydd at yr allor, mae breichiau'r tad yn awr a lyn, mae ddeiad a brynwydd a gwerthfawr waed ein Iesu Grist. Troed y gefnaf y fari a bai, paid ag oedi ti'n nawr a troe, mae Iesu yn cadw. Tyrd a thal a'r gorfoloedd a ddaw, bywyd newydd o'r llydau sy'n dod, mae Iesu yn cadw. Sydd at yr allor, mae breichiau'r tad yn awr ar lyn, mae ddeiad a brynwydd a gwerthfawr waed ein Iesu Grist. O tyrd at yr allor,
maddeuant a branwyd a gwerthawr waed ein Iesu Grist o tir dat yr allor mae breichiau'r tad yn awr ar lyn maddeuant a branwyd a gwerthawr waed ein Iesu Grist. Caniad groes a mae'r goron i ddod, dwedodd pawb am y trysor a gest. Ia ddiw, mae mor hawdd i ni anghofio jyst y fath drysor wyt ti. Da ni'n cael yn sylw ni di tynnu oddi ar hynny mor hawdd. Ond ni di atgoffa ni bore yma, ni di lenwi ni fod ysbryd i bore yma yn atgoffa ni pa mor werthfawr wyt ti. Helpa ni i sylweddoli hynna bob dydd a dod o dy flaen di mewn addoliad bob dydd. Helpa ni i ddod at yr allor ddiw, achos mae dy freichiau di yn awr ar led yn disgwyl amdano ni. Iesu, ti di prynu maddeuant i ni drwy dollti dy waed drosto ni. A da ni'n diolch ti am hynny, a dyna di'r fath gariad, a dyna di'r fath ras da ni'n dod i addoli bore yma, Dduw. Diolch i ti am fod mor hael efo ni, pan da ni'n heiddi dim. A jyst helpa i ni roed yn bywyd da ni gyd yn abertha byw i ti, Dduw. So bydd gyda ni bore yma am weddill y gwasanaeth, bendithiau Trey wrth iddo fagor gair efo ni. A bydd bob dim sy'n digwydd bore yma yn dwy'n clod i ti, a bydd dy enw di'n cael ei godi goriwch pob enw arall. Da ni'n gwyddio hyn yn bwerus, yn hyderus, achos da ni'n gwyddio hyn yn enw Iesu. Amen. Amen. Os da chi'n sefyll, os da chi eisiau eistedd. So cyn i Trey ddod ymlaen, jyst chydig o gyhoeddiadau, y bit mae pawb rili'n edrych ymlaen i bob tro. Dwi wedi cael text gan dad efo beth dwi angen dweud, jyst fel fi'n mynd anghofio dim byd, so no pressure. I ddechrau fwy, dwi'n meddwl o bosib yna dipyn o bobl yn gwylio adra, ond dwi'n meddwl bydd Rhys, Mena, Cadog a Nedw gobeithio yn gwylio os ydyn nhw efo signal yn lle maen nhw'n aros. Maen nhw wedi mynd i ffwrdd am y penwythnos ar wyliau bach, a da ni'n rili falch bod nhw wedi cael amser i fynd i ffwrdd, achos mae'r blwyddyn yma wedi bod yn anodd i lot o bobl, ond wedi bod yn arbennig o anodd, dwi'n meddwl, i pobl sydd yn trio gweithio allan sydd wedi arwain eglwysi ac yn cario beichiau pobl. So, da ni rili falch bod nhw'n cael egwyl braf, gobeithio bod chi'n cael amser da, ac edrych ymlaen i gael chi nôl eto. Llawn egni, llawn yr ysbryd i'n arwain i ymlaen i'r cyfnod nesaf. Diolch i bawb nath roi rhoddion tuag at gymorth Cristnogol. Mae yna siec o 350 pint wedi cael ei anfon tuag at gymorth Cristnogol, so mae hwnna'n ffantastig. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwneud gwaith arbennig a gwerthfawr. So da ni'n ddiolchgar iawn i pobl am fod mor hael tuag at y gwaith yna. Mae'r casgliad heddiw, mae'r manylion ar y sgrin. Dwi'n mynd i drystio bod ar y sgrin a ddim troi rownd. A wedyn, mae Clwb Plus a Clwb Coffi, dwi'n cael thumbs up, mae ar y sgrin, mae rhaid. Mae Clwb Plus a Clwb Coffi ar ôl y gwasanaeth. I rhai yn chi sy'n ymuno efo Clwb Plus, fi sy'n arwain o bore yma, a dwi'n fama, so fydd o'n dechrau chydig bach yn hwyrach na'r arfer, ond mae o'n digwydd, so cysylltwch efo fi am manylion. A dwi'n meddwl, dyna ni, dwi'n meddwl. Ia, dwi'n mynd sy'n neb yn deud bod gen i fi rhywbeth arall i ddeud, so mae'n o dda. So ia, os di Trey eisiau dod yn ei flaen, a wedyn, edrych ymlaen i weld beth sgyn Trey ddeud, mae'n pwyntio at Elin gyntaf, mae'n ddarlluniad gyntaf. Iawn, dwi'n mynd i symud yn y ffordd. Dwi'n yn siŵr os di ar y sgrin, ond mae'r darlleniad yn dod o Actau 6 ac yn cychwyn yn pennod 8. Steffan yn cael ei arestio. Roedd Steffan yn ddyn oedd â pharf Duw arno a nerth Duw ar waith ei fywyd. Roedd yn gwneud gwirthiau rhyfeddol ymhlith y bobl oedd yn dangos fod Duw gydag e. Ond dyma rhai o aelodau'r synagog oedd yn cael ei galw'n synagog y dynion rhydd yn codi yn ei erbyn
Iddewon o Cyrene ac Alexandria oedden nhw, yn ogystal â rhai o Cilicia ac o dalaeth Asia. Dyma nhw'n dechrau dadlau gyda Steffan, ond doedden nhw ddim yn gallu ateb ei ddadleuon. Roedd e mor ddoeth ac roedd yr ysbryd glân yn amlwg yn siarad drwyddo. Felly, dyma nhw'n defnyddio tacteg wahanol ac yn perswadio rhyw ddynion i ddeud celwydd amdano. Dyn ni wedi clywed Steffan yn deud pethau cableddus am Moses ac am Dduw. Wrth gwrs, achosodd hyn stŵr ymhlith y bobl a'r henuriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith. Dyma nhw'n arestio Steffan ac roedd rhaid iddo ymddangos o flaen y Sanhedrin. Dyma rai yn deud celwydd wrth roi tystiolaeth ar lw. Mae'r dyn yma o hyd ac o hyd yn deud pethau yn erbyn y deml ac yn erbyn cyfraith Moses. Dyn ni wedi clywed yn dweud y bydd yr Iesu yna o Nazareth yn dinistrio'r deml yma ac yn newid y traddodiadau wnaeth Moses ei rhoi i ni. Dyma pob un o aelodau'r Sanhedrin yn troi i syllu ar Steffan. Roedd ei wyneb yn disgleirio fel wyneb angel. Diolch yn fawr iawn, Elin. A diolch am y cyfle i ddod nôl eto chi. Tra bod ni'n mynd trwy Actau, dyna chi. Mae hynny yn un o storïau mwyaf trawiadol Actau. Dyma hanes dwi'n cofio pan o'n i'n hogyn bach yn yr eglwys. Un swn i'n troi iddo yn y Beibl taswn ni'n eistedd yn aros am rywun i fod yn barod i fynd adra. Mae mor cinematic, tydi. Dwi'n just sbio ar yr adnod ola nathon ni ddarllen. Dyma pob un o aelodau'r Sanhedrin yn troi i syllu ar Steffan, a roedd ei wyneb yn disgleirio fel wyneb angel. Dwi bron yn medru weld o fel ffilm, ynddo? Sanhedrin dynion dwytha y wlad wedi dod at ei gilydd i gyd yn sbio ar Steffan sy'n edrych fel angel, efo'i wyneb yn disgleirio. Wel, hanes Steffan y merthyr cyntaf ydy hwn, felly na i roi spoiler alert i chi. Mae o'n mynd i farw. Dyna be di ystyr merthyr, a da ni'n galw Steffan y merthyr cyntaf oherwydd yn hanes yr eglwys fod yr un cyntaf i gael ei ladd oherwydd ei ffydd yn Iesu wedi atgyfodiad Iesu. Merthyr, mae hyn yn air dyn ni ddim yn defnyddio'n aml iawn, a mae'n golygu rhywun sy'n cael ei ladd neu sy'n cael ei erlyd oherwydd ei ffydd. A mae gennym ni draddodiad o gofio y merthyron yn yr eglwys. A hyd heddiw, mae diffiniad merthyr wedi estyn chydig bach hefyd i bobl sy'n cael ei ladd neu sy'n cael ei erlyd oherwydd ei argyhoeddiadau, efallai weithio'n gwleidyddol neu yn gymdeithasol. Ond tydi'r gair yn y Gymraeg ddim yn ymddangos yn y testyn sydd gennym ni. Ond mae'r gair martwr yn ymddangos yn gynharach yn llyfr yr Actau. Tydi martwr ddim yn golygu yn union yr un peth. Mae martwr yn golygu rhywbeth arall. A mae martwr yn golygu tyst neu tystion. Rhywun sy'n gweld rhywbeth, sy'n gweld rhyw ddigwyddiad a sy'n medru rhoi gwybodaeth amdano. Os da ni'n sbio nôl ar Actau 1, adnod 8, a fyddwn ni'n mynd nôl at yr adnod yma yn aml iawn heddiw, gawn ni weld y gair martwr a sut mae'n cael ei cyfieithu i fewn i'r Gymraeg. Na i jyst ddarllen yr adnod hwnnw. Ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdanau wrth bawb yn Jerusalem a Judea yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Y ddarn dweud amdana i wrth bawb, dyna'r gair martwr, dyna'r gair tyst. Mae Beibl William Morgan yn gadw'r gair yna, fyddwch dystion i mi. Na, yn ddiweddar, dwi wedi dechrau gwylio Line of Duty. Dwi'n chydig bach rheoli gan fod y cyfres wedi dod i ben yn barod, ond dyna sut mae pethau i mi fel arfer. Ac mae'n lot o dystion yn Line of Duty yn does. Sef pobl sy'n gweld rhyw ddigwyddiad neu sy'n clywed rhywbeth a sy'n adrodd be maen nhw wedi weld i'r heddlu. Wel, da ni'n gweld yr un fath o air yma yn Actau. Pobl sy'n gweld rhywbeth yn digwydd a sy'n adrodd i bobl eraill be maen nhw wedi weld.
Ond ystyr positif sydd gan y gair yma yn Actau, achos da ni'n sôn am pobl sy'n tystio pobl sydd wedi weld bywyd Iesu, marwolaeth Iesu a atgyfodiad Iesu. Sydd wedi gweld cyrhaeddiad, mae'n heddlu hwan, does? Pobl sydd wedi gweld cyrhaeddiad teyrnas Duw a sydd am rannu fo. Ond be mae hyn yn olygu i rannu y newyddion da, fel da ni'n galw fo, fel Cristnogion, be fydd y tystion yn ei wneud? Achos mae yna dystion eraill yn ein dyddiau ni. Mae yna rai sy'n galw eu hun yn tystion Jehova, sy'n cnocio dros y pobl, sy'n licio cynnig dadleuon yn be maen nhw'n credu. Ac bod yna le i ni cael sgwrsio efo pobl, dadlau hyd yn oed efo pobl, a bod yna le i ni ymweld y pobl, mae mwy na jyst digwyddiad bore dydd Sadwrn. Dyna pryd maen nhw'n tueddu dod i Lanllefni, o leia. Wel, cyn y pandemig. Mae bod yn dyst yn rhywbeth sy'n rhan o'n bywyd dyn ni trwy'r amser. Mae Steffan ei hun yn esiampl da o be mae'n olygu fod yn dyst, yn dydi. Os da ni'n cofio o be nath Rhys roi ni os ystwytha, Steffan oedd un o'r 7 gath i penodi i ddosbarthu bwyd i bobl mewn angen. Ac hynna, fatha gweithredoedd da sy'n dangos pwy ydy Duw, mae hyn yn rhan o fod yn dyst, tydi. Ond yn y testyn da ni newydd clywed, da ni'n gweld Steffan yn rannu am gariad Duw a cynllun Duw dros bobl y byd. Ac mae hynny yn rhan allweddol o fod yn dyst hefyd, tydi, i sôn am y newyddion da. Felly mae tystion i Iesu, bobl sy'n cynrychiol i Iesu ym mhob maes o'i bywyd nhw. A dyna pwy da ni fel Cristnogion. Dyna be mae'n olygu i fod yn Cristnogion. I derbyn maddeuant a gras Duw, i fyw fel plant Duw, ac i cynrychiol i Iesu a'n ein byd ni. Ond yn ein stori ni, mae yna dystion ffug hefyd yn does. Dystion ffug sy'n dod â clwydda am Steffan at y Sanhedrin. Ac mae Steffan yn cael ei lusgo o flaen y Sanhedrin. Ac mae pawb yn sbio yn y foment ola, nathon ni ddallen, ac mae Steffan ar fynd siarad. A mae'n siarad yn hir. Be sydd gan Steffan i ddweud, mae hyn yn cymryd rhan fwy o penod 7, 53 o adnodau. Da ni ddim yn mynd i ddallen o i gyd. Dwi'n mynd i trio cwblhau be mae o'n deud yn sydyn iawn. Mae Steffan yn rannu stori efo'r Sanhedrin. A'r stori sydd gan Steffan i ddweud yw stori pobl Israel. Stori pobl Steffan ydi o. Mae Steffan yn sôn am sut oedd Duw wedi datgelu ei hun i Abraham ac yn deidiau Israel, sut oedd Duw yn cynnig perthynas efo pobl Israel, cyfamod efo pobl Israel, dyna gair arall da ni'n defnyddio, ond sut nath pobl Israel wrthod tro ar ôl tro i rando ar Dduw. Pan ti'n meddwl amdano fo, oedd Steffan yn siarad efo pobl fel yn nabod stori Duw ora, stori Israel ora. Ond, oedden nhw'n ddall. Mae gennym ni storiau i rannu hefyd. Fel Cristnogion, mae stori Israel, wel, ella ddylwn ni ddeud, mae'n storiau ni yn rhan o stori Israel, yn rhan o stori fawr Duw, am sut mae Duw yn datrys problem pechod yn y byd, ac yn derbyn ni nôl mewn perthynas efo fo. Mae gennym ni'r Hen Testament, mae gennym ni'r Efangela efo storiau Iesu, a storiau'r Testament Newydd hefyd. A mae yna le i'r storiau yma i gyd yn ein bywyd ni heddiw. Mae'r storiau yma yn ein hanog ni, maen nhw'n cysuro ni, maen nhw'n eheirio ni hefyd. A dyna sut mae Duw yn dod â bywyd i mewn i'n bywyd ni trwy'r storiau yma. Maen nhw'n storiau pwysig i rannu efo pobl eraill hefyd. Maen nhw'n ffyr, mae Duw yn siarad efo pobl eraill dyddi yma trwyddyn ni. Ond hefyd, yn ogystal â storiau'r Beibl, mae gennym ni storiau personol. Achos tydi Duw ddim di stopio gweithio. Mae Duw yn dal ar waith heddiw ynddo ni. Mae Duw yn dal yn ein galw ni yn ôl eto fo. Dwi'n licio stori y dyn dall yn nath Iesu i achau.
Oedd yna dipyn ohonyn nhw yn yr Efengelia, ond dwi'n meddwl am yr un lle nath Iesu iachau y dyn dall, a wedyn gath y dyn dall, dwi ddim yn dall dim mwy, gath o'i lusgo o flaen y Phariseaid, oedden nhw'n croes holi fo, oedden nhw'n cwestiynu fo, sut nath hyn ddigwydd go iawn. Da ni'n meddwl mae Iesu oedd o, achos da ni'n gwybod mae pechadur ydi o. Ac ar ôl y cwestiynau hynna i gyd, oedd y dyn wedi ymateb, Yli, dwi'n hollol sicr o un peth. Roedden ni'n ddall a bellach dwi'n gallu gweld. Fel Cristnogion, fel pobl sydd wedi derbyn maddeuant Duw, mae gennym ni'r un tystiolaeth, mae gennym ni'r un peth i'w rannu. Ar un adeg oedden ni ar goll, ond bellach mae Duw wedi'n ffeindio ni. Dyna stori sydd gennym ni i'w rannu. A mae'n wahanol. Mae stori yn newid o berson i berson, tydi. Mae gennym ni fanylion i'w rannu sy'n dod a'n stori ni i fyw. Mae yna rhyw awdor dwi'n licio sydd wedi deud rhywbeth am pa mor pwysig mae manylion. A dwi'n mynd cofio sut mae'n... Na i ddim cyfieithu fo i fyny i'r Gymraeg, na i ddeud o'n Saesneg. Os dwi'n cofio fo wwan, dwi'n dechrau'n hofio, dwi'n yma. Mae'n siŵr bod 1,000,000 deud o adra, achos mae un licio fo. Specificity, na ni. Specificity is the soul of narrative. Right? Be sy'n dod a'r stori i fyw i lot o bobl i'r manylion bach. Felly, pan da chi'n meddwl am y stori hi, paid y cyfri pethau fel bod nhw ddim yn bwysig. Cofiwch bod nhw'n bwysig iawn, sut mae Duw wedi bod ar waith yn eich bywydau chi. Ond mae hyn dal i ddigwydd. Da ni ddim yn sôn am stori am sut nathon ni ddod i Gristion. Dim just heini, ond sut mae Duw ar waith yn ein bywydau ni wwan. Mae rhywbeth sy'n bwysig iawn i'n grwpiau cymuned yw cychwyn y sgwrs efo sôn am be da ni'n ddiolchgar amdano. Sef sut mae Duw ar waith yn ein bywydau ni rwan. A weithiau da ni'n sôn am harddwch Duw a sut da ni wedi profi harddwch o trwy natur neu trwy celf. Neu ffyrdd gwahanol mae Duw wedi bod yn siarad efo ni, ella trwy pobl eraill. Weithiau da ni'n sôn am ffyddlondeb Duw, sut da ni'n profi i bresenoldeb. Hyd yn oed mewn sefyllfoedd anodd. A weithiau da ni'n sôn am drigaredd Duw, sut mae o wedi iechau ni, neu sut mae o wedi datrys broblem drosom ni. Mae yna lot o storïau yn ein bywyd ni, ond rhaid i ni adlewyrchu chydig bach. Rhaid ni feddwl, rhaid ni cymryd amser diwedd y diwrnod a meddwl, lle oedd Duw ar waith heddiw, a meddwl am sut fedrwn ni rannu hynny efo pobl eraill. Ella bod hynny yn swnio chydig bach yn daunting. A ddylwn ni gofio y peth cyntaf da ni wedi clywed am Steffan, fod o wedi ei lenwi efo'r ysbryd glân. Tydi Duw ddim yn disgwyl i ni gwella ein hunan, fo sy'n gwella ni. Tydi Duw ddim yn disgwyl i ni trio cyflwyno i wirionedd o i bobl eraill hebddo fo. Mae o yn ein geiriau ni, fo sydd wedi rhoi geiriau i Steffan. Dwi'n mynd i wahodd Elen i ddod nôl i ddarllen diwedd hanes Steffan. Dewch yn ôl. Yep. A diwedd i hanes o ydi o, ond mae'n ddechreuad hefyd. Ddechreuad bach i'r eglwys. Yna ni glywed gan Elen Iwan. Na'i camu i'r ochr, dwi'n meddwl. Iawn, so y darlleniad yma'n dod o Actau 7 ac yn cychwyn yn adnod 54. Steffan yn cael ei labyddio i farwolaeth. Roedd yr hyn ddwedodd Steffan wedi gwneud yr arweinwyr Iddewig yn wyllt gandryll. Dyma nhw'n troi'n fygythiol, ond roedd Steffan yn llawn o'r ysbryd glân, ac wrth edrych i fyny, gwelodd ogoniant Duw a Iesu yn sefyll ar ei ochr dde. Edrychwch, meddai, dwi'n gweld y nefoedd ar agor. Mae mab y dyn wedi anrhydeddu, mae'n sefyll ar ochr dde Duw. Dyma nhw'n gwrthod gwrando ar ddim mwy, a chanweiddi nerth eu pennau, dyma nhw'n rhithro ymlaen i ymosod arno. Ar ôl ei lusgo allan o'r ddinas, dyma nhw'n dechrau taflu cerrig eto i'w lobyddio i farwolaeth. Roedd y rhai oedd wedi tystio neu erbyn wedi tynnu eu mentyll a'i rhoi yng ngofal dyn ifanc o'r enw Saul. Wrth iddyn nhw daflu cerrig ato i'w ladd, roedd Steffan yn gweddio, arglwydd Iesu, derbyn fy ysbryd i.
Yna syrthiodd ar ei luniau a gweiddi'n uchel, arglwydd paid dal nhw'n gyfrifol am y pechod yma. Ac ar ôl dweud hynny, buodd farw. Roedd Saul yno yn cytuno'n llwyr y dylai Steffan farw. O'r diwrnod hwnnw ymlaen, dechreuodd yr eglwys yn Jerusalem gael ei herlyd yn ffyrnig, a dyma pawb ond yr apostolion yn gwasgaru trwy Jwdea a Samaria. Cafodd Steffan ei gladdu gan ddynion diwiol fy'n galaryn fawr ar ei ôl. Ond dyma Saul yn mynd ati i ddinistio'r eglwys. Roedd yn mynd o un tŷ i'r llall ac yn arestio dynion a merched fel ei gilydd a'i rhoi yn y carchar. Felly, da ni'n gweld tydi pobl ddim wastad yn barod i rando ar beth sydd gyda ni i rannu. Dyn nhw ddim wastad yn barod i glywed neges Duw. Weithiau mae hynny yn anodd i'w dderbyn pan da ni'n cael ein gorthod oherwydd y neges sydd gyda ni. Does neb yn licio hynna, nag oes. Does neb yn licio cael i wrthod oherwydd be ydy'r gwirionedd. Ynde? Mae yna llawer o bobl ar draws y byd sy'n cael eu herlyd oherwydd eu ffydd nhw. Ac mae yna bobl eraill sydd ddim yn diodde cymaint, ond efallai bod nhw'n colli perthnasau efo pobl. Mae yna pobl sy'n gweld eu teuluoedd yn cael eu rwygo oherwydd ffydd yn Iesu, sy'n gweld perthnasau efo ffrindiau yn cael eu rwygo oherwydd ffydd yn Iesu. Mae hynna i gyd i ddisgwyl hefyd. Pan da ni'n meddwl am hanes Israel a'r proffwydi y nath Duw anfon i rannu neges efo nhw, yn aml iawn sy'n nhw'n cael eu herlyd. Yn aml iawn sy'n nhw'n cael eu lladd oherwydd neges Duw. Ac mae'n bwysig iawn hefyd cofio y nath Iesu profi'r un peth. Ar y noson fydda'n cael ei arestio, dwedodd Iesu wrth i ddisgyblion, os ydy'r byd yn eich cysau chi, cofiwch bod amser i fod wedi'n gysau un gyntaf. Mae hynna i gyd yn arwain fi at ddweud, tydi Duw ddim yn addo bywyd haws i'w ddisgyblion. Tydi hynny ddim yn rhan o'r job description, nag di. Mae yna ddywediad sy'n crafu arna i chydig bach. A dywediad hwnnw yw, God won't give you more than you can handle. Dwi'n gweld pam mae pobl eisiau deud hynny. Mae pobl eisiau cynnig cysur i rywun sy'n mewn sefyllfa anodd. Mae rywun eisiau atgoffa ni bod Duw yn cynnig bywyd go iawn, atgoffa ni o gariad Duw. Ond rhaid deud weithiau, da ni'n profi pethau anodd, hyd yn oed fel Cristnogion. Fel Cristnogion, mae gen ni frodyr a chwiorydd newydd yn heili Duw, ond weithiau da ni'n colli'r brodyr a chwiorydd heini. Ac mae hynny yn medru bod yn anodd iawn. Cymerwch esiampl Steffan. Dwi'n meddwl gath o chydig bach mwy na safon medru handlo. Nath o farw oherwydd ei ffydd. Tydi Duw ddim yn dduw creulon efo clorion fawr yn pwyso faint fedrwn ni gymryd. Be mae Duw wedi addo yw a bydd o efo ni. A dwi'n meddwl dyna beth sy'n pwysig a goffa'n hunan ohono. Tra bod ni'n meddwl am be mae'n olygu i ddioddau dros newyddion da Duw. Mae Duw yn ein cynnal ni ac yn codi ni ar ôl i ni ddisgyn. Dwi'n meddwl am un o pethau nath Iesu rannu efo'r disgyblion yn y Comisiwn Mawr. A ni fydd y Comisiwn Mawr nath arwel rannu hwn chydig o wythnosau nôl. Byddai efo chi, mae Iesu yn deud. A dyna beth sy'n bwysig cofio. A bydd Iesu efo ni. Yn y foment yma, lle da ni'n teimlo wedi i'w asgu gan ein gorthod gan pobl neu gan ein erlyd gan pobl, mae bywyd Steffan yn esiampl i ni o sut mae Duw yn medru defnyddio ein poen ni i helpu pobl eraill. Yma mae Steffan wedi lenwi gyda'r ysbryd glân, mae Duw efo Steffan. Ac yn y moment ola i fywyd, mae Steffan yn gweld
Duw. A dwi'n meddwl bod hynny yn llun hardd iawn i ni, sy'n agoffa ni bod Duw efo ni yn y moment anodd yma. Dwi'n mynd i troi at ail Corinthiad, penod 4. Dwi heb roi hynny ar y sgrin, ond dwi'n meddwl bod hi'n beth da. Dwi'n really licio'r penod yma. Mae'n penod hyfryd iawn. Swn i'n annog chi i'w ddarllen o rhywbryd ar eich pen eich hunan. Na i cychwyn yn adnod 7. Dyma'r tryswr mae Duw wedi rhoi i ni. Mae'n cael ein gario gyda ni sydd ddim byd ond llestri pridd. Ffaith sy'n dangos mae o Dduw mae'r grym anhygoel yma'n dod. Dim ohono ni. Fod trafferthion yn gwasgu o bob cyfeiriad, da ni ddim wedi cael ein llethu'n llwyr. Da ni'n ansicr weithiau, ond heb anabeithio. Yn cael ein herlyd, ond dydy Duw ddim wedi'n gadael ni. Yn cael ein taro i lawr, ond yn cael ein codi yn ôl ar ein traed bob tro. Wrth ddioddau yn gorfforol, da ni'n rannu rhyw wedd ar farolaeth Iesu. Ond mae hynny mwyn i fywyd Iesu gael ei weld yn ein cyrff bregus ni. Da ni sy'n fyw bob amser mewn peryg o gael ein lladd fel Iesu, mwyn i fywyd Iesu gael ei weld yn ein corff marwol ni. Rhaid i ni wynebu marwolaeth mwyn i chi gael bywyd tragwyddol. So mae rhan o fod Cristnogol yw yn golygu dioddau. Mae hynny'n rhywbeth da ni chydig bach yn detached ohono fel pobl yn y gorllewin. Mae geiriau merthyr Justin Martyr, dwi'n meddwl. Oedd o'n sôn am y ffaith bod pobl yn medru lladd nhw, ond tydi pobl ddim yn medru brifo nhw, ni fel Cristnogion. A mae hynny'n agoffa ni o lle ddylen ni hoelio ein llygyd ni. Nid ar cadw ein bywyd ni yma, ond roi ein bywyd ni i Iesu. Dyna be mae Iesu wedi gofyn amdano. I rai sy'n gweld stori Steffan yn dod i ben, efallai bydden nhw'n meddwl mai dymchwel yr eglwys ydy hwn. Da ni newydd glywed bod yr eglwys yn cael ei herlyd yn ffyrnig ac oedd pawb ar chwal. Ond os da ni'n cofio eto Actau 1, adnod 8, oedd Iesu yn deud a bydda'r disgyblion yn ddweud amdano fo wrth bawb yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a trwy'r byd i gyd. Ac yma da ni'n gweld y disgyblion yn cael ei sgatro, cael ei chwalu allan o Jerusalem i fewn i Judea a Samaria. Mae cynllun Duw dal ar waith. Hyd yn oed pan dawn ni'n dioddau, a mae hynny yn bwysig i ni gofio. Dwi eisiau gorffen efo llun fydd yn ymddangos. Llun gan Rembrandt. Rembrandt oedd yn artist yn yr ail ganrif ar 15 yn yr Iseldiroedd. Oedd wedi peintio'r llun yma pan oedd o'n 19. Dim ond o beth. Do'n i ddim yn gwneud lot pan o'n i'n 19. Mae'r llun yma yn dangos llybyddiad San Steffan, be da ni newydd allan. Steffan yn cael ei ddienyddio. Ac mae'r hanes yma wedi ysbrydoli llawer o artistiaid ar hyd y canrifoedd. Yn aml iawn, fedrwch chi weld Duw yng nghornol y llun yn sbio i lawr o'r nefoedd ar beth sy'n digwydd. Ond yn y llun yma gan Rembrandt, da ni ddim yn gweld Duw. Tydi Duw ddim yn ymdangos yn uniongyrchol. Ond mae Rembrandt yn chwarae efo'r gola ac efo'r cysgod, a da ni'n gweld Duw ar wyneb Steffan. Yn union fel oedden ni'n darllen yn gynharach, mae wyneb Steffan yn ddisgleirio fel angel. Mae yna rhywbeth i ni ddysgu o hynna, dwi'n meddwl. Mae Duw efo ni, hyd yn oed os da ni ddim yn gweld o yn y llun. Mae Duw efo ni. Mae o wedi rhoi yr ysbryd glân i ni. Dylen ni hoelio ein llygyd arno fo. A dim ond i ni rando arno fo, a fydd o'n siarad trwyddo ni. Gawn ni weddio.
Duw, da ni'n diolch I ti am sut ti'n siarad efo ni trwy'r air. Da ni'n diolch I ti am rodd yr ysbryd glân, am y ffaith bod ti efo ni, hyd yn oed pan tydi pethau ddim yn mynd fel sa'n ni'n licio iddyn nhw'n mynd. Da ni'n diolch I ti am fod y deyrnas wedi dod, a fod ti wedi'n dewis ni fod yn rhan o dy deulu di. Helpa ni Dduw I ddal at ti, hyd yn oed pan mae pethau o'n cwmpas ni yn anodd. Hyd yn oed pan da ni'n teimlo'n isel. Hyd yn oed pan da ni wedi colli teulu neu ffrindiau. Helpa ni I fod yn ddwylo ac yn draed I bobl eraill. Iddyn nhw gael clywed am dy newyddion da di. Helpa ni I fod yn llestri pris I ti. I ni fedru dangos I bobl eraill pa mor hael o'i ti, pa mor dda o'i ti. Diolch I ti, Dad. Amen. A nawn ni wahodd y band yn ôl i'n cloi. Diolch yn fawr iawn, Trey. Neges heriol ond o anogaeth hefyd I ni. O'n I really, dwi ddim yn ddyn sydd yn gallu gwerthfawrogi celf rhyw lawer, ond oedd yr llun yna ar y diwedd yn anhygoel, yn doedd, a da ni'n gweld yn y llun sydd oedd yn ystod yr sefyllfa mwy erchyll sydd oedd Steffan yn y llun yn hoelio'i sylw ar Dduw. Ac pam da ni'n gweld eto pam mae'r disgyblion yn y cwch a mae'r storm yn hitio, maen nhw jyst yn hoelio'n sylw nhw ar Iesu a mae pethau'n gwella. Wel, dewch ni orffen bore yma trwy hoelio'n sylw ni ar Dduw. Da ni'n mynd I ganu, mae yna orsedd fri I orffen bore yma. Just, fel o'n i'n deud ar y dechrau, really, be bynnag di'n amgylchiadau ni, fel oedd Steffan yn cael ei lebyddio ac yn hoelio'i sylw ar Dduw. Dewch ni wneud hynna bore yma wrth i ni adael. So, yeah. Os ydych chi eisiau sefyll, sefwch. Os ydych chi eisiau eistedd, mae hynna'n iawn. Os ydych chi adra, please, canwch efo ni. Dwi'n y ci anghywir. Sorry. There we go. Sydd lle ddawr i'w ddyn o blas y ffyr I foli Duw. I'r maddau ganwn gan yr oen sy'n pyr o lan a ddewi gras i'r rhai a greu. Llwyddio lleisio yn